Tayong Pilipino ngayon ay nagsasaya. Isang sugo sa langit, tayo ay mayroon na. Salamat sa Maykapal, sa banal na biyaya. Minahal ng daigdig, kayu mangging dakila. Purihin ka, Lorenzo, at iyong mga kasama, alagad ng Maykapal, sagisag ng pag-asa, sa rosaryo ng Birhen. Kami iyong kasama, iyo ang aming puso, Lorenzo de Manila, iyo ang aming puso, Lorenzo de Manila. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekotang ngan. Mayap a yabak pu, Monsignor. Ngening aldong iti dapat tang magsaya, uling parangalan taya ing mumunang santong Pinoy, alang aliwa nune i San Lorenzo Ruiz. Pasalamat ta king mayupayang Dios, metung kekatamung Pilipino, siguradung atyu ne king ligaya banua. Kaniti, atyu tana naman kapitung aldo nang Santa Teresita ning Niño Jesus, kapat aldo nobena kang Francisco de Asis, at umpisan taya ing nobenaryu na ning Birhen ning Santo Rosario. Sisian tala ring kekatang kasalanan, ba ta maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misterios. Ginu, ikang memili kang San Lorenzo ban maging mumunang santo at martir ning Pilipinas, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ikang meging alimbawa nang San Lorenzo ban akamtan ne ing korona ning ligaya, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang minye tetagan at matibe kasalpantayanan kang San Lorenzo Ruiz, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ing tagumpe ring kekang martir, pagkaluban da ke sanang tula ing karelang alimbawa. Pasiknangan na ing kasalpantayanan mi at ding karelang panalangin, pagdala na keng bayung tetagan. Bendisyunan me iting kekaming kapagmasusyan kang San Lorenzo Ruiz, ing mumunang Pilipinong santo, at ding kayabe na, at dakayanan mu kami king karelang tetagan, lugud at kasalpantayanan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Job. Inyang datang ne ing aldo ban marapla king Dios ding lelangan ning banua, dinatang ya naman i Satanas busal da. Nganang kinutang ning Dios keya, "Nukarin ka ibat?" Pekibat nang Satanas, "Ibat ku keta at karin, lilibutan ke ing yatu." Ngana ning Ginu kang Satanas, "Apansinan mu ne ing talasuyu kung Hiob? Ala yang kalupa king yatu. Tau yang alang kapintasan at makatuliran. Makitakut ya king Dios at mangilag ya king nanumang dewakan." Pekibat nang Satanas, "Samban na ka mu kayang Job nung alang sangkan ing pamanyamba na? Manibat king ibat, ingatan mu ne at ing pamilya na, at ing sablang pibandian na. Pepanuanan mu ing sablang daraptan na, at dininan meng baka a halus laganapan da ne ing mabilug a labuad. Subukan mung idayu ing sablang atyu keya, at pihung isumpa na ka." Ngana ning Ginu kang Satanas, "Nung makanyan, bibili ku king kekang upaya ing sablang atyu keya. E mu ya mu panasakitan." Kaybat na nita, meko ne king arapan ning Ginu i Satanas. Minsan a aldo, inyang ding anak nang lalaki at babaing Job, mamangan la at miminum alak king bale ning pangane, dinatang yang pupulayi ing magdalang balita kang Job, ngana, "Kasalukuyan mi ya pung sasarulan ing asikan karing baka, at manyibsiban la ring asno king pipagpastulan, inyang bigla lang linusub ding Sabeo, at dela ra la ngan deti. Pete ra la ngan ding ipus yu, kabud mung aku pu ing mekatakas ban mamalita kekayu." Kabang magsalita ya pa, dinatang ne naman ing metung pang ipus at ngana, "Mituran la pu king kildap ding tupa yu, pati na ring pastul yu, at mete la ngan. Bukud mung aku pu ing miligtas ban mamalita kekayu." Kabang magsalita ya pa, dinatang ne naman ing metung pang ipus at ngana, "Selakayan da ke pu ring atlung tapuk a kaldeo. Dela ra la ring kamelyu yu at pete ring sabla yung ipus. Subali mu aku. Bukud mu pung aku ing mekatakas ban mamalita kekayu." Kabang magsalita ya pa, dinatang ne naman ing metung pang ipus at ngana, "Ding anak yu pung lalaki at babai, mamangan la at miminum alak king bale ning pangane, inyang dinatang ya ing masikan a angin a ibat king desierto. Digsa ne ing bale, mibagsak ya karing anak yu, at mete la ngan. Bukud mung aku ing miligtas ban mamalita kekayu." Kanita, tinalakad ya i Job, ginabak ne ing imalan na, uli na ning lungkut na. Sitsat ne ing buntuk na, migsakab ya king gabun, at sinamba ya king Dios, ngana, Lubas ku inyang mibait ku, at lubas ku naman keng mate ku. Ing Ginu ya ing minye, at ya ing kinangwa. Purian ya ing lagyu ning Ginu. Makanyan man ing milyari, e ya mikasala i Job, e ne sinisian ing Ginu. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu, Ginu, keka sanang tingiran, kakung pamanyambitan. Ginu, keka sanang tingiran, kakung pamanyambitan. O Ginu, pakiramdaman mu ku, katuliran ing aduan ku, kakung dalangin mirasa king kekang panandam, uling tau kung e mapaglinlang. Ginu, keka sanang tingiran, kakung pamanyambitan. Keka ku sana tanggapan ing kayatulan a kakung pangaintuliran, bustan mu sanang akit da ing katutuan. Pusu ku balu me, bengi man sisisiatan me, sibukan mu ku at ala kang ikit a dewakan. Ginu, keka sanang tingiran, kakung pamanyambitan. Keka maus ku, O Dios ko, uling pakibatan mu ku. Keka sanang tingiran, kakung pamanyambitan. Ipakit mu ing alang kupas mung pakamal, o talapagligtas da ring keka magsantung, ban makatakas la karing karelang kasalang. Ginu, keka sanang tingiran, kakung pamanyambitan. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Magsalita ka, O Ginu, makiramdam ya ing alipan mu, at iluke ka ring amanung babiebie alang angga. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Pitataltalan da ring alagad nung ninu karela ing marangal dili. Balu nang Jesus ing isipan da, nya kinua ne ing metung a inak at telakad ne siping na. At sinabi na karela, "Ninumang tanggap kaniting anak king lagyu ku, aku ing tatanggapan na. At ninumang tatanggap kanaku, tatanggapan ya naman itang mitubud kanaku. Uling itang malating dili kekayu, ya ing marangal dili." Nganang Juan, "Maestro, menakit keng taung papalwal karing demonyo king lagyu mu, at bewalan mi ya, uling e ya kayabe king grupu tamu." "E ye babawalan," nganang Jesus keya, ampong karing aliwang alagad, uling ing ninumang e laban kekayu, kakampi ye. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung sariling kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Akatang da kayung lawen taya ing rebultu nang San Lorenzo Ruiz. Kemung bukud susulud na, balu tamu nung ninu ya. Mumunan dili, atin yang tatalnan a, nanu ing tatalnan na? Ne? At bulung. Istung tatalan kang bulung, buri nang sabian, martir ka, mete kang anting martir. Kaybat na nita, atin yang tatalnan a rosaryo. Buri nang sabian, membru ne ning kompradya ning Santo Rosario king Binondo. At kaybat, ing kayang susulud, nyang panaun a ita, antimong metung a lalaki, kamisitsinu. Kasi kanita, o yan, ing susulud da ring kelalakinan a Pilipino nyang panaun a ita. E ya pari, e ya makwalta, nune metung yang kalulu, metung yang ausan tamung sakristan da ring Dominico king Binondo, ining taung parangalan tamu ngening oras a iti. Nya nung ikabit taya king Banal a Kasulatan, adwa la ring buri kung pabakal kekayu, a dimdam tamu ngeni agpang kang San Lucas. Mumunan dili, binye ne kekatamu ning Ginu tang Jesucristo a metung a inak a modelo, child model. Ing kadwa, kaluguran at bininyagan, dapat talang apusan detang gagawang mayap. Gagawang mayap. Ngeni munta ku ketang primeru modelung anak. Obat ing Ginu tang Jesucristo, ikwa nang sinabi kareng kayang alagad, anggat e ko mangari king anak a ini, e ko muli king kayarian banua, uling pitataltalan da, buri da ilangan ing pekamaulagang dili king kayarian banua. Pipaten de ing pwestu king kayarian banua, balamu ating ausan tamung pride. Uling pitataltalan de, dapot misaralas buk, nyang sinabi nang Ginu tang Jesucristo, anggat e ko mangari king anak a ini, simple, alang pitataltalan, e mismung mitatanamua, e ko muli king kayarian banua. O yan ing gewa nang San Lorenzo Ruiz, simpleng tau, nyang atyu ya king Nagasaki, Japan. Nyang way back in 1633 anggang 1637, labi lang anam ding mismung miyabe-yabe bat king Pilipinas, dimalang paring Dominico, antimurin atlu la ring dalaga, atlu la ring layman, kalupa nang San Lorenzo. Nanu ing sinabi na ning mismung apon kang San Lorenzo? Nung renounce me ing kekang kasalpantayanan Katoliko, mie ka, mie ka masanting ka pang obra keti king bansang Apon. Nanung sinabi na nining simpleng taung sakristan? Anggang dinalan pa ing bie ku, ngana, e ke a-renounce ing kanakung Catholic faith. Paten yu ku nung buri kung paten, dapot ing Dios ku alang aliwa, nune ing Dios i Ginu tang Jesucristo. Kasanting na pu, ne, ta sinabi na, maralas kekatamu, potang dinan da ka mung ayuda ding aliwang sekta, lalakwan mu ne ing pangakatoliko. Potang ing anak mu papagaral de ing aliwang sekta, lakwan mu ne ing kekang pangakatoliko. Buri nang sabian, ala yang root deep ing kekang kasalpantayanan, dapot apusan taya i San Lorenzo Ruiz, bista't man ditak mu ing kayang pegaralan, dapot tang kayang loyalty king Ginu, at neng is immeasurable, ngana pin, nya parangalan taya ngeni. Kadua, kaluguran at bininyagan, nanu ing sinabi na ning metung alagad king Ginu, atin pung gagawang mayap king lagyu yu, pepatuknangan mi ya, uling e taya kagrupu. Nanung sinabi na ning Ginu karela, sebianan na la, kemuanan na la, basta't gagawang mayap, anggang e tala kagrupu, e tala dapat patuknangan, nune gawan tala pang modelo king kabanalan at tukyan tala king gagawan da istung mayap. Uling maralas, kaluguran at bininyagan, mas priority ya king metung a tau itang ketasan, tang kapangarilyan. Uling samut na tamu itang marilya tamu. Mengari na king pisamban, potang ding susuyu king pisamban, anggang asaret ya, anggang lekkom ya, anggang maglinis ya, ikit me talagang ing kayang gagawan, laus king pusu na, ika naman, sasabi kang sasabi, ala kang gagawa, nune ing ika, bi-blame mu la ampo pang didinan mung faults. Ing buri nang sabian ning Ginu, dapat istung gagawang mayap, e tala mismung patuknangan at gawan tala pang modelo king bie. At yan ing gewa nang San Lorenzo. Alang pepatuknang kaya, ketang gewa nang mayap, dikwan ne ing Pilipinas at meging martir ya king bansang Hapon. Sana itamu, misopan-sopan tamu bilang Kristiano ngening panaun ning pandemya. Potang atin kang siping bale, e ne mamangan uling milako ya obra, siguru dininan na kang chance ning Apung Ginu para maging banal, para saupan me tang siping mung bale, maski tang paksisti me, nung ala lang pamangan nga mu. Nune, saupan me, misopan-sopan tamu, istu misopan-sopan tamu, buri nang sabian, ing kayarian banua, milapit ne king balang metung kekatamu. Bendisyunan na katamu ning mayupayang Dios, talakad ta ngeni. Ing Dios migsalita ya at parati yang magsalita kekatamu kapamilatan ning Biblia. Tingiran tala ring turu na ning aldo iti, kaybat aduan tamu kekatang pamangailangan. Kekatang pakibat, Ginu, pakiramdaman mu ing kekang pamanyambitan. Ulitan taya. Ginu, pakiramdaman mu ing kekeng pamanyambitan. Para karing pamuntuk ning Santa Iglesia, e ra sa kakalingwan ing lubas lang mibait at lubas lang magbalik king karelang penibatan. Ing espiritu ning kakaluluan manatili sa karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing kekang pamanyambitan. Para karing pamuntuk ning gubyernu, ing Ginu ya ing minie king karelang katungkulan, e na sa agad babayuan nung masanting lang sumuyu karing karelang sasakupan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing kekang pamanyambitan. Para karing daralan kasakitan, madadakurak king lipunan, mipasakitan pauli ning karelang kasalpantayanan, mirinan la sanang kapanayan king beluan, a ila ring mangalating amanwa ning Ginu, a tune nang pakamalan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing kekeng pamanyambitan. Para kekata ngan, ibie ta sana ing katuliran ning metung at metung. Kapilan man e panandaman ing mababawas ta dangalan, pauli ning mayap dang kararaptanan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing kekeng pamanyambitan. Kaniting kapiestan nang San Lorenzo Ruiz, pasalamat la ri Roger at Flor Katakutan and family, Aida Katakutan, Jem Regino, Doktor Dionisio Marukut. Pasalamat la naman ding Chapel Pastoral Council Officers ning San Lorenzo Ruiz Chapel, Tabuyok, Paroba. Pasalamat la ri April at JR Lakap, Stephanie Dale, king kayang birthday, Yolanda Galang, king birthday na, Nenette Galang, at Rick Cabaltica. Antimurin kaniting kapitung aldo ning nobena kang Santa Teresita ning Niño Jesus, pasalamat la di Cecing Mendoza and family, Romel Castillo and family, Victor Abelino and family, Josefina Dalusong and family. Novena for Saint Francis of Assisi, Hilario and Rosie Hernandez, Gil Paulo Hernandez, Grayson and Precious Gandesa and family, Santiago Hernandez and family, Hildros and Jennifer Hernandez and family. Mumunang aldo ning nobena kang Our Lady of the Holy Rosary, pasalamat la ri Gerardo at Socorro de Leon and family, Senen at Mina Salvador and family, Sherwin at Sisa Milagros and family, Salvador at Judy Salvador and family. Thanksgiving and good health, Alice Garcia and family, Aiden Monet Briones and family, Carmelita Bustos and family, Danny at Teddy Bustos and family, Lourdes, Nelly, Pepito and Cora, Stella Balboa and family, Aurora Baluyot and family, Vice Mayor Peter Nucum and family, Chapel Pastoral Council San Lorenzo Ruiz, David Rap Amariadlo, Teopista de Jesus and family, Rosie Polito and family. Thanksgiving, devotees of San Filomena, Pepito Silvestre. Birthday Thanksgiving, Venus Quiroz, Carmelita Luge, Leoncio Nilo de Jesus, Rolin Pabila, Brenda Dula. Wedding anniversary Thanksgiving, Nilo at Neris de Jesus, Jesusita at Elby Aboim. Special intention, Zoraida Mercado and family, speedy recovery, Jinky Madriñan, Zenaida Argana. Special intention to Saint Teresa of the Child Jesus, Lolita Vargas at Hilary Vargas, panalangin tala king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing kekeng pamanyambitan. Pangadi tala naman ding kaladua da ring kapatad tamu, Euteria Belen at Benjamin Bustos, Doktor Amando Garcia Senior, Regalado Senior at Junior Balboa, Roderick Sigua, Romeo Pamintuan, Romeo Luge, Maynard Sichon, Regina de Leon, Rogelio Camaya Senior, Oscar Cabiling, Feliciano Licup, Carmelita Torres, Rolando Bernardo, Wenceslao Salvador, Rafael at Pilar Mandap, Selvina at Orlando Mandap, Oscar Mandap, Bonifacio Hernandez, Felicidad Yumul, Hilario at Ursulina Salvador, Maria Divina Gracia Salvador, Myra Danganan, Elpidio Yabut, Purificacion Yabut, Jesus, Pilar, Erlinda Dueñas, Alfredo Saldan, Felixberto Chanco, Estrella Morgan, Felix Galang, Delfin Simbulan, Teresita Luge, Analisa Galang, Oliver Isip Senior, Angel David, Nicomedes Victoria, Pedro de Jesus, Seferino Hipolito, Freddy Mesa, Euterio Santiago, Gloria Macapagal, Emerlina at Pio Torrefiel, panalangin tala king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing kekeng pamanyambitan. O Ibpa, dimdam mu ring kaidunan da ring kekang anak, palablaban mu parati ing kasalpantayanan mi keka, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Aming alay sa iyo, Panginoon, ang tinapay at alak ng iyong kaloob, upang gunitain ang iyong buhay na inaalay. alay nang tayo'y magdiwang bilang sambayanan. Ang tinapay, ito ang iyong laman, at ang alak, ito ang iyong dugo. Laman mo'y inihain upang lahat ay buhayin. Dugo mo ang dumanak nang lahat ay mapatawad. Aming alay, aming alay sa'yo, Panginoon. Ang tinapay at alak ng iyong kaloob, upang gunitain ang iyong buhay na inialay, nang tayo'y magdiwang bilang isang sambayanan. Ang tinapay, ito ang iyong laman, at ang alak, ito ang iyong dugo. Laman mo inihain upang lahat ay buhayin. Dugo mo ang dumanak nang lahat ay mapatawad. Aming alay, aming alay sa'yo, Panginoon. Ang tinapay at alak ng iyong kaloob, upang gunitain ang iyong buhay na inialay, nang tayo'y magdiwang bilang isang sambayanan. Manalangin tamu, kapatad, ban ding kaku at kekayung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekeng kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu rening ain ning kekang balayan, kabang parangalan ming kasakitan da at kamatayan ding kekang martir, di San Lorenzo ding kayabe na, nung makananung Eukaristia, pikaluban nung sikanan lalam ning pamaglupig, papanatilyan na ke sanang tapat arapan ning sablang kaligaligan at kapagsubukan, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Yatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ding banal mung martir, di San Lorenzo Ruiz at ding kayabe na, tikyan ding alimbawa nang Kristo at dinaun ding karelang bie king kaligayan ning kekang lagyu. Ing karelang kamatayan, bubulalag ning kekang upaya a saslag king kaynan ning kekaming pangatau. Pipilinan mu ring mayna, gagawan mung matenakan at talapatutu keka, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring koro ring sablang anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana deting ain, aslag ning Banal a Espiritu, ban para kekami, malyalang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keya, pirasu ne, binye ne karing keyang disipulo at ngana: Kuanan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keya, binye ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, daya ning bayu't alang anggang tipan, a mibubu para kekayu't para karing sablang tau, ban keta patawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Talakad ta't pasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, datang ya, datang ya pasibayu. Inya ngening gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamat keka, pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Pakubaba mi naman pagamuan mu, king kami ngan sanang makinabang king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me ing Santa Iglesia makalaganap king meto yatu, ban miganap ya sa king lugud, kambe ning kekaming Papa, i Francisco, Florentino at Pasiano, ding kekaming obispos, at ding sablang pari, diakono, at relihiyoso. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainaun at manenayang pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing keng esposo, at ding sablang santo, San Lorenzo Ruiz at ding kayabe nang martires, a tinupat king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, purian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Ngeni kapatad, kanta taya ing agnanagnan ning Ibpa mi. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia, pamayapan me pambilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe ya kekayu, kapatad. At keka antimurin. Ngeni pu, greet tala ring siping tamung peace be with you. Kapayapan manatili. Kordero ng Diyos na nagalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka. Kordero ng Diyos na nagalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka. Kordero ng Diyos na nagalis ng mga kasalanan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Nya ing Kordero ning Dios, nya ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ding mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot pasma ing amanu mu at kumayap na ku. Para pu king organisadu at maayos a pamakinabang, manatili tamu pung makalukluk at panayan talang lumapit ding usherettes kekatamu. Ila pu ing mie-guide nung nukarin tamu pu pumila. aking buhay, bawat isa'y iaalay sa Diyos at bayan kong mahal. Sa sanggalang inyong dangal, isugo mo kahit saan. Hamakin man ako't saktan, dalangin ko'y maging tapat. Pag-ibig mo ay sasapat, 1,000 man aking buhay, 1,000 ring iaalay, 1,000 kong kamatayan sa palad mo ilalaan. 1,000 man aking buhay, bawat isa'y iaalay sa Diyos at bayan kong mahal. Sa sanggalang inyong dangal, isugo mo kahit saan. Hamakin man ako't saktan, dalangin ko'y maging tapat. Pag-ibig mo ay sasapat, 1,000 man aking buhay, 1,000 ring iaalay, 1,000 kong kamatayan.